My people, how una dey? Una welcome back to the channel again today o. My people, the news wey I carry come today, the news get the way e dey do me for body o. But any which way, I go share am with una. So on Thursday, wey be 13th of January, my people, na im these people wey dem dey call NDLEA. For some of una wey una no know the meaning, make I tell una. It means say National Drug Law Enforcement Agency wey dey Nigeria. Na so these people dem come go gbab Obi Cubana. Some of una know Obi Cubana na. Obi Cubana na im be the chairman of Cubana Group of Companies. And Obi Cubana come dey famous last year July when he go do that kind ogbonge, wetin dey call am, ogbonge burial for im mama, wey be say everybody hear of that burial, both home and abroad. Everywhere was shaking. So my people, na im NDLEA dem come catch our oga o, say, "Come, guy, we hear some kurukere kurukere gist about you. Say you dey do illegal drug business." Say because dem hear say three people wey dem don catch for this illegal drug business, dem pay money into his account. My people, no be small matter o. Na so dem come begin dey interrogate am. And this interrogation wey dem interrogate am, my sister and my brother, the thing take like almost 5 hours. After the strong interrogation, na im dem come say, okay o, since dem no fit pin anything on him yet, dem go release am to his lawyer. My people, na so dem come take release Obi Cubana for us o. My people, no be small thing o. And as dem release am, you know, dem still tell am say e go come back o. No be say dem just release am finally like that o. My people, how una see this kind news? Because when this man be dey quiet, when this man be dey on low key, we no dey hear about am. EFCC, NDLEA, dem no look for am. But we no know why the thing come dey happen now. But any which way, we go still keep una posted. So my people, if una never subscribe, please make una subscribe, hit that like button and share this video. Thank you guys for watching, and I go see una very soon.